Krajobraz rolniczej Wielkopolski widziany z okien pociągu czy auta to w zasadzie płaska równina. Stosunkowo głęboko wcięta Dolina Cybiny wyraźnie na tle tego pejzażu się wyróżnia. Zróżnicowana rzeźba terenu i liczne zbiorniki wodne z obszarami podmokłymi oferują tutejszej faunie i florze bogactwo siedlisk i wysoką bioróżnorodność na poziomie gatunkowym. Jedną z najważniejszych ról, jaką pełni Cybina, jest połączenie trzech ekosystemów: rzecznego, stawów i jeziora. Świat roślin Doliny Cybiny liczy 770 dziko rosnących gatunków, wśród których znaczną część stanowią rośliny wodno-błotne, rosnące w bezpośrednim sąsiedztwie rzeki, jezior, które powstały w jej biegu, oraz podmokłych łąk i okresowo zalewanych lasów. To przede wszystkim roślinność szuwarowa, liczne gatunki tużyc, manna mielec, tatarak i oczeret. W pewnym oddaleniu od rzeki napotykamy zarośla łozowe oraz łęgi jesionowo-olszowe. W wyżej położonych miejscach z kolei natkniemy się na lasy grądowe. Wystarczy wybrać się na spacer wzdłuż Cybiny, powyżej Jeziora Maltańskiego. Spotkać tu można również typowo wodną roślinność, choćby grzybienie białe i grążele żółte. Świat zwierząt to przede wszystkim bogata awifauna, czyli ponad 120 gatunków ptaków. Występuje tu m.in. bocian czarny, dzięcioł zielony, potrzosy, zimorodek, krogulce czy myszołowy. Mamy tu również ponad 30 różnych interesujących ssaków. Wśród najciekawszych rzęsorek rzeczek, mała ryjówka, która uwielbia kopać korytarze w nadbrzeżnych skarpach. Przy odrobinie szczęścia możemy spotkać tu też bobry, wydry, sarny, piżmaki, lisy oraz oczywiście dziki. W różnych porach roku spotykamy tu sandacze, szczupaki, jazie, klenie, bolenie, płocie, krąpie, brzany, okonie, liny czy leszcze. No i kilka gatunków chronionych: różankę, kozę, śliza, certę i kiełbię. Spośród płazów występuje tu m.in. charakterystycznie ubarwiony kumak nizinny. Bogactwo flory i fauny Doliny Cybiny niestety wkrótce może być historią. Cybina umiera, a w okresie letnim wygląda jak bagno z kilkumetrową warstwą toksycznych odpadów.